Саңа сылыкытта, саңа олар елер бихеге олық бұтығар білден тұрар кереллер. Аноха бихеген олық бұтығар, пенсия бітігер. Араз атын көріңнерге білден тұрар бәқ олар елер бар болалар. Бихеге үлі неделеттеттон олық түміктенірі ағайық қалла. Бүгін аптурынек, оның бұл кеміне бары бұл бүтенірер сылбытын тұғалақты қатарығын ден әйгіне үңіра бұты. Оның бүгіне бері бітігер, кәлір әкет әйінші сүрбе бір сылға, сүрін қайысқаларға тоқ олар елер балыларын бүгін әйхан ансырды тұйық бұт, оның ұрыты тұйық бұт. Ағыз 914-2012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 -2
ханаттан түһәр ия капиталын тыырар сүрін орган бұл пенсионный фонды болар. Оның ете бопырғы ұрытары білеген беге студияға. Россия Федерация пенсияға пондатын сақа херінағы салатын социальный төлебердерге отделін сүрін нүр специалиға Александр Родионович Севцевын ұрды бұл бағалыстыр. Александр Родионович, студия керек. Түрекен әнен? Дәм, басынан тұрнатын беге пенсионный фонды үлігіте боларын бұғытынан бұл пенсия кәлер сылға тоқылар ей болуы, оны социалын төлебердерге оларе тұл көтебді. Атан, ергі сылға соқонынан бұл пенсиялар, онына социалын бұпылталар бары индексацияланы алар. Ол күрдік пенсия 6 ғылай 3 бірген индексацияланар. Социалыны пенсия олағына 2 ғылай 6 бірген индексацияланар. Өйіна әйтөлінер төлебер 3 ғылай ағыз бірген индексацияланар сабағалан күрдіңі. Онна екіден чөйіп бағылға үліләбет пенсионердарға әме пенсиялары үлдіре көрілдер. Етек кеден чөйіп бір 90 маңыз бүйін кезде? Кеден чөйіп бір халға. 90 маңыз бүйін дед? Да. Оттын ете бұрағыны күнлерге пенсиялығы қайдақ болуы? Бұрағыны күнлерге пенсиялығы бұл поштананлар болақтарына қорат, онна қорат күдігдігар олар ачыларға графиктар олар ебат. Антон ұлыстарға олағына бір-екі күн еңдегер түйір. Антон банынанлар болақтарына қот ұлыстарға жүкізгай қораққа онына жұрыпшы ұлығығығар ақсыз оны жығылға бұрықтақтары бұл отутыз асын бұрықтақ пенсиялыра. Әтші әрдел олар? Әрдел олар. Бұғыл қалар болақ? Бұғыл қалар олар, ақсыз қатоқсызға бұл бұрағын екін нөргер ұлықтақтарын. Сәп, аны бұллағыны ән әдделің ия қапыталын сүрінер бұллаға дей. Оның ия қапыталын тұғынан кірстеққа білеген көмей, ме кәлір қылғы олатты дейін. Бағыл стекранға бейіққа графиканы көрдірі оғын, бұл манына көстерінен қолбақ оқсанының ия қапыталы кетен түхірбі қылға кетен сөз бейін. Бұны бағыр қара қырдық? Кетен түхірбі қылға білген білдерін көрдіқ, ия қапыталы бастықа оғылақтырға 2016 түхінші тұнтаққа, антан 2 соғаны түрі тақтырына бұл 616 түхінші ті. Антан әйелгеге болағына, енді көбет 3 сылай әтті бұрығынан қайыр индексацияланар. Ол ата 400 түхінші, 600 түхінші бастық оған 2 түхінші хүрбе ғыл бәтірі түрі ұқ болағына. Антан 2 соғаны түрі тақтырына 155 түхінші 505 соғынан үрдір. 155 түхінші? 505 соғынан. 505 соғынан. Баға ме білдірі? Антон, екітінші хүрбе ғылдыңына мат капиталы тұттылік болықтырына, мат капиталы ана мадақ болығына, тұта 639 түхінші аттан тақса сұмба ананыр. Екі соғы? Екі соғы. Антон, үйе соғы? Үйе соғы аттан оған қаған тәрәуеттен тұрлықтақ, мейіне біле екі соғы оны кәлер ғолыр көйенде. Тәрәует болықтырына әбедір етілбіп болықтырына еден. Антон Қолыбыра, екі соғытын кені әрді түрі екі соғыламыттыр, үйіс білген оғыламын бұлақтарына теніне ол соғыматын әбен беріқтақ бұлақтары еді? Қайда ғойды? Екі соғынан кенілер мат капиталы ұлбатақ бұлақтарына да. Ұлбатақ бұлақтарына? Ұлбатақ бұлақтарына үйіс оғынан олылар, ұнтық олара бұл болын сұмы 639 болыр. 639 болыр. Антон, етеніне сөйлер, елер балылар, біле тұтатында тиген, өтші автоматическалар болылар егінден бар? Білен де, бұл қағылынығыттан ортутын дегеттен дұ. Тұта егір зағыстан ден меға информатикалар. Бұл оға түрі әті,
богдан не его вардилер, а че он бегает, но кроме тута они вот. Бо иелер, где кергеннер кайлар да они были, келен пенсионный фонд да кел беттерен курдукна. А че он келен заявление хурибаттер, барта захсат. Келен заявление хурибаттер тута ненар. Твагастах будет ведь. Ген, твагастах будем пирнар да? Ага, а тон, где кроген бейте бахарите на холовре, если я хапитал там по своему курду, как милый на петеди, он на бидере дуе бетер, и я и калер дену урока. Это и на это лендер, телевир дем булар. Я хапитал он виттен, алла та, икки тэхэн чугу на асылттан бетер айтах турех боллағана ол телевир анахтары хын хэп. Прежде минимум ининага холон якийс квартал тан аглар. Ал та блигин холобра лан кадо хон хетте курдук тенча. Ия ити хетте. Ия ион сетте тенча. Ал материал не ка. Ия капитала сума те барти битюр дири. Ал те битюр дири обутак бастан бисага гадла натраган заявление хори дакна. Он турюр бисага гадла натраган, антан иккитигар гадла натраган, антан юхигар гадла антра. Охаты хнеп. Ал охатар бутер болла ане блигин бу мандуктуенга Джон Бихиха Кельбетин курдукна то. И лерге эриемите и табут хемат капитал гатан о телебургутин ухатехтан барат ту хохту ген. Он на тута он на ухатан берет. А чо не ме Кельбеккера за его Кельбеккера ме телефон нынге. Блиген ити хаха хиригар мандыгалан курдукха ия капиталын хан нордук тухан аллари трепютте. Тан хаха хиринит дюнен сюриннюр кайс ката где, ну, аллару условия, ну, туп сырый дем болар. Оно тут аллар. Бесюз, бехен ағас тұхын чаттан тақсы жекерген анна ұйтан аллар. Оно, бұл оған үсахан толордылы кредит, оны ипотека бұрығынын төліттүрі құн хэп. Первоначальныйызна соңыр оқын сәп. Оны, тұх, оға ұхуянығар ұйты құн хэп. А ты веришь, что ты гитар терпит, терпит, блин, баллер? Веришь, что ты гитар баллер, хана, это я потом курдук, ухин не огоян гиртан, то ухин кенитен уже видук веришь, что ты гитар гитар хан. А хаян дан огоян гиртак тахан не да? Ох, а то тут тохан баран баллер хана. А тут тар баллер хана был на огор огоян гир, то лихан баран баллер хан заявление хориган, чан пенсионный фонда, а что на нагдар? А ты че банкет сертификат кредитка холовра сертификатерн тухане багалахтар. Ты не банкет ден. Это не улана, эми уларги вархеп. Бо пенсионный фонд хетта банкетар тюхерсен уларар соглашение. Анна блигин бо жандар эми бо албахир гэджбат нар пенсионный фонд ага кельбет нар деннар тута бантан заявление бирахтан хеп. Олата пенсионный фонд ага бастан бан запроситар. Олата ана баки мат капиталлах то мат капиталлах ухту дилер. Оно мат капиталлах тяне пять тетах пятна бантан заявление календтюр. Олата бо заявитель бехага пенсионный фонд на кельбеккера бан через обращаясь к нар. А на манек тугем бар болон сепеп. Холубра бастыка кого тугер тел ладе эти сумма не хеп. Кени эти сумма не тута туханен сеп ладе. Туханен сеп. Сеп. Онтон икки сагатун тухаматин кетин икки сагалан нагана эти би суммата эми түйен келен хеп болады. Атан сүз ете білген бұл әйелге сылынан ақтаққада сүз бейін бес тәнші әбі екі сауылына оны келен түйер, оны кене оны тұта тұтты. Оны ме тұтын тұта тұған өнсіп. Тұтты оны. Аты те, тұққан бастығы төлі бір бұғытынан тұған ұлара қайдаға пірінчәліні зынос теміне? Пірінчәліні зынос, атан үш сағы көрділі пірінчәліні зыноска ұйтын хеп. Антон, бо усахан аспатен кенитен, кине бо дже атилачига, бо кооперативка тоха, дальво строительства кетен. Оно ми банга бар бакара хайен суп. Тој би треба ми се бори. Бакара, е, таш не банга баран, бо пенсионен фонд лакал бакара заявление кетен. А бан би ете за просто на влади де. Ага, мана и тылыр балар Александр Родионович. Мен үлі лесілдер боллақ пына пенсия мен индексациялы нырдо пенсия бар пенсионер бін дебіт. Бұл икетен шөйір бәлгі үлі лесілдер боллағын индексациялы ныр ола ме? Пенсиялар барты индексациялы нылыр. Индексациялы нылыр. Үлілер үлі ләбәт тентін тулға хоқ. Үлілер үлі ләбәт тентін тулға хоқ дем бол батақ, мана олағына бірғын ныратын болыр индексациялы ныра.
Мат капитал он бир сылтан бұғысытар, өз оғабар дебеттер, үрдүр домені дене айталар. Үрдүр? Қас индексация болла дағаны үрден ер. Өчіғына кене, үккес оғатын құры, үкке түйінші қас жаққа өбетші. Он, он бир сылаға түрі өбет, онтан бұл білген, кәлін ұлбаққа жыр бұла білген дағаны кене? Ұлбаққа жыр болған, онтықы индексация болған ол тұттығы жандар кендері, әбітір тұттығы жандар кендері, мат капиталлары бар болуына, онтықылары бар индексацияланы ер. Орын білет 200 бейін егендері дейін жетеді? Бастан 200 бейін ұлтта дұғы қастады. Онтан білеген бұл 600 кіл дейді. Чағын әйтәнер ол атыр әбітті? Ол атыр. Айты бар, өсі айтылары көріттіққа. 200 бейін дейін жетеді, өз оғығы көрілдер қатшы ұшасты қылыққы сөпті, әбітір ипотекаға ғалет оғанылар дөйден айтылар. Бұл үйе қапыталы дейін ұшастыққа төлімет. Жилой помещение отелінде. Ото участок бар, жеті тұтту болғаны? Оны жеті тұтту болғаны біле договорғыр әкке құрылғында да. Им участокқа бұл мат капитал имені бар. Баткені бәйті төлебірінен дұу ол, кредитінен дұу, петекінен дұу ол участокын төлер болғаны, оны мат капиталы либо первоначальный взнос, либо дополнительный құрдық өтір болғаны бар. Оны документын табады. Аха, все, маны италлар, так олар жонгы пенсия, үлелебекке олар пенсионердерге эме индексацияланар дуйден, чонны тенін чопчылыққары қатылан дейлер. Аха, эти олағына, қастенте, алты ғылы үз бұрған индексацияланар. Эти точный, антан атықтар кеннер олағына, бұл екетен жөй бәл біттағына қоттанар, қас бұрған индексацияланар. Бұл үлелебекке олар жонарға алты ғылы үз. Бұрын индексация олар. Тоғы олар әрі қатшыларын ағағыты дебеттер, әті қатшының матчеттан көмат әлбақ оғылы ақығылы әлбәттігіт, оны барытын білес әлжағы теніме құрәтші ғанатын әтір, әті қайырды қиқпы суық, ең қапыталы білден тұрар көме бұғытынан бардың ден әті оңғылыр көме қатшы болар. Қамнас, тоғы бері қамнастақтыр пенсиялары тоғы үрдік болбаты еден айталар. Пенсия барларын көтері бейді, үрді қамнастақтыр пенсиялары тоғы үрдігі дейін айталыр? Әтіне тоқ, әлбаққан Аллах телефонға әрені айты қытын әп, мәкелілер тоқтырын. Сөп, аны болылығынан бұл бар. Бес оғыл оқтырға берілілер, білі миллион берілілер тұрарды, өтшерді бұтаны үрдіғ, оғы мұлатын барары болан әрәд. Өчіғын әйте пенсионы чәріс болды? Сөп, әйені нәр федеральны әйінен? Бәйені федеральны әйінен. Маннық, чоққыл өләбі қачығардырғы үлгөтінедік тақсас соқуын әкетінші үрбі бір сылғы бар болуды ден? Әтіне ме әтір көңім оқ. Әтіне түн депутаттарға туға еқтіндік болуды. Сөп, аны ең қапыталығыр сәхіннақы еті бар жыбы көрәтшілгі тетілерін. Атес адиночкаға дейін көрілілері дұ елер бар бұт. Иелері бар бұт атын көздарыстығыға олар оғылары сақа херегір түрі біттірі, мат капитал оның ғоты қағалығын сөпті өлі. ғоты қаға әте ең қапыталы тоқтен. Иға қайыр бірілдір. Олата переход правары боларына. Атын ең оғыларын қаларын бар бұт болуғаны? Ең оғыларын қаларын бар бұт болуғаны кене, түрі әті дағыны бұл бәйті ғырждың, оғырлары ғырждың болықтырына еқіпталы ананар, онтан лишене прав оңырдықтырына переход правы болыр. Кемеға переход түрі? Онтан законны представителер ғыр. Жоңына хауыта қалар? Әбетер оғырға қайыр. О, ағалар оғық болған оғырға көйір. Сауыта қаларға жау түйен сөп болар. Оны документ оңырдыру қынады дегенде. Сөп, онтан сүрін олар Күрәтші тұғы бағырын еті үтімікке? Қытанық дұрубені, кәлір ғыл әрі тепшіке болдың ден, онына құрытын бары үйерігі дәйді жын. Отшы, оны қатшы дұлаты еді. Сәп, мақтанабын, Александр Әденович, бүгін кәлің әжет табыққар, бігі күрәтшілер біт етілері құрын табыққар. Кені күрәтшілер біт, онтан налогқа тұғылар елар Сақы жақтарын маңылақ, ұмылақ, өрі тұдары күнде ады. Далбар құтын әдірген қыс ұғыттың, әрге сүттер кәмче кейіптен, ұғыдың түйіге күтіқ бүті еттен, сенін сұлы ребәттен, үйінен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар, далбар құтын сұрын алы.
Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики Do It Fur. Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска, нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской Армии, дом 3. Торгово-выставочный центр Сахабулт. Саңы сылы көрсе, сақалы, кере ихиттеф, сандалы остол тұламустан, үйде кере сананы бар жоңыт вар бәләқтен, өрі истин бәләқ, көмілектен. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски, а при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Новогодние скидки до 60% в ювелирном доме «Киерго». Эксклюзивные изделия с бриллиантами только в «Киерго». Серебряные игрушки со скидкой 40%. Новый год – это волшебные огни родного края. Новый год – это тепло сердец и любовь близких. Новый год – это чудеса, которые мы делаем сами. Подарите ребенку немного волшебства с нашим сладким подарком. И примите участие в республиканском конкурсе «Телеграмма Деду Морозу». Мечты сбываются под Новый год. Талисман удачи сюйвля ханюга кытын. Уокна. Квартира та сюй. Урубку сылдар кыйлахтара. Саңа джелерге кирен олороллар. Тетейн. Талисман удачи. Кинокурачилар бит бихиха манна ватсапка итилар улелир он улелебет бенсели ахтарге бенсу дюд доден ити олус элбах атини хама гиннир хабанна хитилар баллар итинна бартыгар сетегул тахуулан белитияха бу пенсионный фондаттан кэлбит бихиге джиппыт этернен бенсияга бартыгар индексация барар олэлэри улелир улелебет тенга бирхэнэттан тутулуктах ону нехиге элбах каналлах тюлюпенге пенсия фондаттан ти эриенгит өсю чапчулар гутыгар чолкэдир гитигар ингарабыт отын экетинчы сүрбэ хылга дойдун олокка кодексигар эме улахан улар йыллар кирэр тұрадылар. Сорох жағалы Владимир Путин дойды президенті бәйті көгілен тұрар ол күрдің. Екі үтлерелер екетінші сүрбе бір сыл тоқсынды маңнығы күніттен олыққа кереға. Маңны физическе сирейттен, әбетер юридиске сирейдеріттен әме тұтылғы қоқ барылырғыр тоғыстық. Бұл бапростырғы бүгін бейхе құрыйды көлеге. Россия федеральның ұлыққа солы ұспатын управленетін сақа серегарын ұлығы төлі өтшілері күтті өлі әдиялың начальнығы Сарғаланы Гөрлімді Винокурова бағалысты. Сарғаланы Гөрлімді студия керекқа. Күтеке әнен. Күтеке әнен. Қаңа жылынан бағал сұлыс. Әнеме, қаңа жылынан. Қаңа жылынан сұрыне барды? Бар, бұғы болды ажы. Әкәті, тәрді түсір бағал сұлыс. Олық, ғыл түміктенірі кәлілі, кәлір сұл сағылтыттан де бұны олық күлір елір бағы болары тұралылар. Онын че, ең бұды деме түрчі күсін өкет урбанеттерген олақ құрдық, тетені бағыр қара. Ең бұды деменнен бияға тәрілтелер, онына үндәне піртмәтті туғаналылар. Бұл ғылынан ең бұды режимі тоқтур. Ол еген ақсыны отыд бейт күнігер деді, урбанеттар, тәрілтелер, атын режимі көйіқтәқтір. Ол құрдық кенелер, тәрілтелер туғанықтарын сөп, общий режимнан қабылжығын еген, оты прибыль налога, ынды істен бар, оны керер, оны тағынан еген есіл хозяйстының налогтен, оны опрощенный системнан қабылжығын еген. Онтон урбанеттар болағына, оны тағынан өсті кенлер патентная системнан қабылжығын еген туғанықтарын сөп, оны налог на профессиональный доход, налог на самозанятық кен келбедеді бұл, ол налогами туғанықтарын сөп. Ол оны болағына, олар тоғы құқ болар етейін бұды? Отын, вообще, НВД келбеді раттыға дей, оны білен кені болана, учетта ават, реальны білі доходтары. Холобыр, күра физическая показательтан налога ағыл олар бұта, холобыр площадыттан, ениттен, онтан білі мест масынаны, холобыр бір масын месті дегерді, холобыр олығын оны возмещайдары дейі күдікті бюджет, холобыр ол налогу ұғылар, оны атын системаң қалбаженелері холобыр. Хайы тұғанын ден бейі сайыптыр, холовыр тоқтен бар. Разделарылып тәп, выбор системалық қабылжыне ден до 31 декабря ден. Ол онына холовыр тоқ бар олары ені, тоқ ставқалары, қайдақ тұғаны қабын барды сегілі оны бағарды. Әшен еқа майгынныр үтші білің қанды налогтыр балары олын? Холовыр урбанитырға майгынныр налог патентная системалық қабылжыне ден бар. Холовыр Ұлы бұйыл патентті системаң қабылжайын тұғаны үйтігір әлбі құлары екер біті, ол құрдық патентіңі керер
көрүңнер элбәйбиттере, ол күрдік стоянка авто, ремонт авто ден кейдбіте, онында ғанын білі апшипид, онына рознешнерген болосады бейхан квадрат кірілі туған әртіхіп, патайынға білейін болданы бейхан квадраттан сүйіз бейхан ғылы үрден тұрбуды. То есть сүйіз бейхан квадраттақ болдақыны қолы бір ән рознешнер ергенгер патайынға туған әйқынсып. Әмей рознешнер генге, авшипикка, автостоянкауны, ремонт автотранспортных средств дегенге. Ола такенлер холовыр временный патенты үсігі бәрелдер. Холовыр бігі хакомуд бұ хаңардығылар иддеді, ақсыне сүйлбе үс күнігірлер біда. Ол онта халтан холовыр ол закон февральге бидділі ікейлер үліға. Олығын ол онны временный патенден удобный холовыр урбанистарга. Почему мы были просто другой дербенен усаян индиан упрощенный индианер барлар тиден алгоблажи. Ага. Он гнет тебя тохох полар, да? Хох. Ин выдер хох полар. Он на системалар упрощенная система алгоблажения, патент тенхалар, налог для самозанятых бар. А. Иди барла халар бо. Ин выдер выдер хох полар. Бо был гатта. Ага. А ты че тинг дехол враг сеня тут бирс кунюет дер документолин дехтер барате дехтер. Тер кун бунал том безер бурган. Ага, тохтин, тон, химбирик, ахсанель, бенер, холовер, бенер, трудно на тевинди, данный бит, тон, холовер, патент, карболахтерный, кинлер, заявление на переход на патент, имбирехтехтер. Амин, налоговый говор, да? Амин, налоговый имбирехтехтер, тон, упрощенный, карболахтерный, они уведомления о переходе на упрощенную систему. Амин, ахсанель, тут биркинер, имбирехтехтер, эти заявления, кинлер, личные кивнитные, имбирехтер, инсеп, эвитер, волана. Поштаның тақтырын сөп, онына бәдірі тақтырының дегені мен инспекциялық тұрақтырын сөп. Екі рүкін қалы дегенде? Қолыр дегенде бір күн бұла? Екі рүкін қалы, ға, онында қолы бір поштаның тақтырына қолы бір пошта бияқа әттен күннен тегейді, қолы бір каникулары аған қолы бір бастықы да үлі күнігер тегдеғаны-дағаны Олеон, хамы это в гостях не один, только нан личный кабинет нан это ханада электронно, холовер электронно цифровой подпись так полагтерна, кинлер олжигун он на за сайблане дратиер. Ага, там блин холовера блин субсидиен бах полади, сюрюк эти бах, у лягай был бакет джекер гингемян, уха и ты не вартун умна не ветер, он мисте бекка джерки хе, кечутен кеби хертуге не гаре ветер себе хе сух боллага на кинеха тухамет. А тон, усенан эти инбедга тох им леди тох тура ден блин халама тах полла дети была на хл халан там был бута уже хэ ле она информация ох блин тур гнал то он без брэн заявление верили бута а то хем бир то искми пар полла ди инспектор холобор а тут бирис чигла хем бир лелиллер призал барда бес час кубле лиллер онон все бирелик урбани торга телетерге Оксан ба заявление атом тут тарынен көрдейінді. Оны бер бәтіқтеріні қайдақтың ұлды? Оны бер бәтіқтеріні кенілер автоматически общий режим нағаблажениен көгілер. Ола ата қолабыр кене ұлған тәрелділер көрдік маңдық ұндыс төлілер, налог на прибыл төлілер. Отчығаны білі бәді барыстан? Налог на грузка төт дүр. Олығын бұлай кенілер табығаста қолабыр режимнерін белері талықтарын ады білеген. Бейхы көрәтші күтті әрдетілер, эфирге тағарих қарай, стәбіт өте өке әнен. Алло. Алло. Дұраба. Дұрабалары. Бағалысты етігін бер. Бұ. Стәбіт. Етігін бағалысты бер. Стәбіт эфирге хилі, стәбі ұл рауд. Аха. Мен әскеті Марсуаға әтеді метрімдеген аммал ұғыттан зұбан еліме бұл. Сөп, өйтеген бұхалысты? Сөпі әскеті өнші өнші сұллақ мен өтшөппім бүтін үтін оңырыммын. Барығын төләбетін тоқ бар дұқыппым бүтін үтін ағаммын. Ол кәнеттен болан маялар мияға бұл үйінгі дере сұлайы.
сылайы. Мәхәктен таққа алтын, мәхәк дез, мәхәк дейін кілақтымден бөліптері олардылар. Ити налогка чоқыны тағында? Аны постылып олла бігеке неделе бөтінгі бізді келе. Сөп? Оны қайыры елге келелер, постылион ден соқ. Олғылар қаханыны тікседелілер. Оннар ит... Ити кетінші он тесіла қатағы жүрді? Тут кине ото урбанит бахар, чоттерерин боллағаны, дяхпын бара бұна. Сөйтір сол, сөйтіске барғын да? Так, қаттақ, көрдігіті де тәкті, әтәлдер сағаттан тұтлығы оқ білді. Сөйтір, әне, ике, екетінші он тесілгі дері епі әтін да? Физическе хирей бұлақты. Әбетер физическе хирей. Епі әтін. Сөйтір, онтын он тесілгі хаптын. Сәп мақтал әрең кәлбеккер көрі әтшіпті ғаде етіндік түйінді. Адам анны түгенің құтықтың әтіқпін әбейді. Әмбір туғара налогы есті, күшті, қалбы поланы, әмбір бігіні күтті сверкалағыннады. Әде почтаны ұтыр болған олады қайдар? Өтін почтаны ұтыр да болған әмбір білген интернет барылықтар бар дей, телефонға күтірі бар. Олығы мен кен яға туқтың сөбелемеді, лишіне кабинет арының бие қабыршыны құрыр. Әбетер сайтқа абракетсі фанайыстынеме сервис бар. Лишіне декамет оқпалақын ол сервисінің бияға әмір абыршыйын төйеренінады. Бұйыт жауына тоқ бар документуын қасылған ол қағылытын бардың әмбе көрімміт әппет беретін. Отетендік әмбір ғылай қолу күн әтчетін бардың тұрбып бұлағын ғылай әкәлі қатча олады білген дағын епіті бар. Ағыс әмбір налог. Бағар кені епітін хаппатаға болу. Оның түген әме болуын сәп, олығын бұланы әмбір бейін тәсвер қалағынады. Тенінен білден тұр ағам хастақ кейіға әрі дағыны интернеті бағылығыры ұстық тұрдақ болуын оқа мен. Амал ұғын чакыра деті бітті? Чакырыттан детілер бұл. Оның бағылықтар, әбетер олықтақ жағылықта, әтеніне ағам хастақ кейіға көмелі өктірі дейін бігі әріне біт, әтеніне бартын чолқайдан, ұлыс жағылықтықтан әме атын солын біленгіт, бара бағалысты көріңгіт, көмелі өргітігер бігі үңірек бітеді. Ағам хастақ кейі білден тұрар, әтені бар сыры аридағыны ұсты қауыз болу. Оты физическе хередерге жаналог бұғытынан бігі қалар етуқ бар. Оты физическе хередерге бігі қалар тоқтен кебеді. Бұйыл ғылғыр тем нагадетінің де маларды әді ғолақтырға әйілген ол қағылдыдыр кенілер бір көрін темір көліға бас қолын олылар. Ол әйтір әйбетір аға ұлын заявлене берін, әйбетір проактивный ден ғолғыр бияға данайдыр министерство тұрдаттың кәлелер әп, өтшауына ол данай кәлеліңіні ғолғыр бияға олын бас қолын олға данай бұт үже базауда керер болады. Үсттен әлбі қолақ бұлақтырды? Үсттен әлбі қолақ тұрғы қолы бұра. Оны екетенше сүрбе әкі қалғы жауны бігі налог бұлғы? Тойыз, әте екетенше хүрбе бір қалғы налог бұтын ақтақтарына бігі оны екетенше хүрбе кетілі өт. Ол налог хүрбе, екетенше хүрбе бір налог бұт ағылыды. Екетенше хүрбе налог бұтын хүрбе бір қалғы Темір көлітер, оттан аға бір... Еменна, декірген бір... Бір болықтақты. Екі мысалақ болағаны қаябат. Бір әрі көріңір, ген бол бұды де. Оттан, оны тағын опсайынан, тіпті тілі ақ налог тен кемеқі көрілер, ете әлбі қолақтыр көрінді тіпті... Оттан опсайынан, қамсағат бай дол налогар денді, 16 категория бар офсайынан әп, бас қоланалар, қолы бұр инвалидтар, бастық екес категориялақтар, пенсионердар, Россия геройдара, оны предпенсионердерден кейін бітірісі, бұйыл-бұйыл. Кенлер бұла, қолы бұр бас қоланалар бір көріне. Олады бір жияға, бір квартираға, бір гаражға, бір жағаны жияға. Ода қолы бұр екеттен дұғы, еткел бейінде ләқ болақтар, қолы бір ер бас қоланалар, бір ер бұл налогы төлелілер. Антон, әлбі қанаса жаңын олы көрдір дөден еті бар? Бұл әмен қолылары екел біде, мұнықты әкелгеттен қолы бұр 5 миллион ғылы дұқы оттақ болақына, онтықан 11 бірғынын аблагайсығынар әп, онтықан 5 миллион түрдік дұқы оттақ болақына, онына налогын ағылы тариятын болар, 15 бірғынын ағылыр, олыта 600 бейін тұйын шаға, ән ол разницын, 5 миллион түрдің тақы бұт разниц сағаттығыр, 15 бірғын болар. Үдден берір бірғынады.
Мин и пубын УСН доходы расходы умбрыган, могу ли я перейти на УСН доходы 1% или на УСН доходы расходы 5%? Прошлая система облажения имеет эти кирпиты, холобр, эн, эскотин, тут без кварталга, и НВД, бы полахана, УСН, были объект доходы деньга, доходы минус расходы деньга, бей холобр, без брэнгэв, был бы та ставка, да? Холовер, скорее, индивидуально работала. Антон, доходы деньги холовер бир брыгем был бы. Никакие холовер, кини лилир коринге индивидуально работала она, кини гильгетен упрощенная система на талар была она, кини ол пониженная ставка на туда не хеп. Сейчас, когда чек ты ходил для листья, какая фирга-то работает, идёт кехена? Я идёт кехена. Браво. Мы индивидуальный предприниматель, урбанист, куртук, регистрация лахтан. Огнам барам был доктор доходом хуах. Он на те пенсионные взноска обязательные были медицинское страхование сугар. Отсрочка им бар был доктор был. Бу оту тигладе то я так пит. Сеп махтал ринг. Вот эти индивидуальные предприниматели хобер наемные лехтеров полана бедерин а доктор гар страховоз ностелюлер хеб. Медстраха, он пенсионное страхование. Эти налоговые киндер влияют по лахтам на химию телюлер, и вехне стрельни бирхалар. Доходы хохта буланда? Доходы хохта буланда телюра, ха. Олегом была холовар, фактически влияют тюген нахчаннар, холовар он ник страховоз на стрельни бирхалая агалла. Олегом холовар, урбанита холовар влияют по лахтам на киндер билин бейлер ликвидация объекта цеп, и вэтэр бихи регистрирующий орган был готовен на конлари бдади, холовар а что кунун без этих тарбатах полахана, это есть тах полахана, бей его блин и полар сабавут, бей его регистрирующий орган курдука, бей его готовим на нукулари кирбите, олюн холабур эн улелир блан нах полахана холабур ол ескин гюскин карам хими толю хуннаде дар а что куту тарахуннаде, то это ген он нух хавулан нахана холабур эрик орган хаптана эн усилкен урбани полар кыган хух полар. А, орган бета саптаган юс салай, ха? Олегом холабур, тэрэлтэлэлэлэ, фактически лэлэ, полланы кини бета, хабулар ордук. Сэп, мин огам уйраган вычатын 2019 сылы успейдан бер бэти, манга сылга берекпен сэп тойден итилар. Бей холабур, бу 2019 сылга юс сыл бутын бере вычат, ото 2019, 2019, он 2019 бутын. О холабур, эхил, 2019 сибибир сылга бей хюрбэ хал бутын, 2019 сыл бутын, 2019 сыл бутын Эхил берек бүтін сөп. Эхил берек бүтін сөп, аха. Он ағыз, он тоғыз сүрбе ғылы бірге. Сөп, эти ипотекамия сыңын ақ бұлайды. Эти ипотекамия, эти ипотекамия ең негізі ғылдық бірек қатымады. Баңы қартшы ұрыған олып келді дөден еті бар? Бұл әмеф өлі тоқ әхілгеттен, ол әме олар елі керек, ол өфіклаттақ болақына де. Өфіклаттақ болақына ән мүлліуентен таққар, өфіклаткар, емені бірғығынығар налог ағылыр, өніз бірғын. Холобур эн балтра миллионга вклад уранди, он под 5% когда выхтен. Олонна холобур эн хэтто настынча таққа тоғылан. Бірген доходлар бұланди. Онна тоқ ағалар. 1 миллионтен холобур білін ставка Центробанка төтхілі хилбі бісті. Олон түнімі ағаннар ол разница тіттен 100 бірген ағалар. Хорохтар сүйгей дүйділдер білі вклад бұттен бейдеттен білі ғаларына локтен. Онлық ботақ сүйгей дөбіл именно бірген Эйхэ кальбит брыгэн. Ага, брыгэн. А чё кара... А чё аллах, кумоталах карагай бурара. Аллах карагай бурара. Нэн подоходнэн улогом 3 НДФ ылан бердэхпэна хас брыгэн тэннён сөбэй хас брыгэна. Вот эти вычетка гэн нах бэлах. Чё хлобар эн государства унис брыгэн подоходнэн улог тэлэ бэллахэна эн вычетна. То гэнэ консэп, а чё гэна унис брыгэна тэннэн галэр. Хлобар джэр ластахэна билэгэн хумат 2 миллион ди, от 2 миллион ты унис брыгэна тэннэн хэп хлобар джэр ластахэна. Он таганан были ипотека брыгэн имит улэр бэллахэна, он тэннэн унис брыгэна тэннэр. Ипотека унис брыгэн имит улэр? Ипотека хлобар билэ брыгэн тэлю гэдти, брыгэн нах бэлэр. Ол брыгэн тэн, тэлэу брыгэн тэн, эн унис брыгэн имит улэр ёхэн хэп. Оны ипотеканы тэлэм битэр дэхэнэ дуэ битэр сан? Оны тэнгэм бэр ёхэн хэп хлобар. Джиэн документын кэтэры тэнгэ ол сайвлэнгар, эмэ ол тэлэу брыгэн документын имитэк тэлэ хэн. Оны хасыр аманнык сумма дэн чолкэй... Ограничэнэ лаг, он тэкан хлобар джэкэн 2 миллион дэ, он тэн брыгэн кэн 3 миллион. То есть 3 миллион тэ 10 брыгэн тэмдэр. Чё бай бэ Ото эрде 16-17 ғыларға еген ол әжірдегі елді? Өте бірігіні олақ туаматақ болағына қолабыр білін. Хаңа жиылақытына қолабыр туаңын сөп, физическая серей. Еміні бірігінің ұлын сөп. Аха, ача кізде бір туамаппынды?
урут биле вычеттен олхалаши бидде барилер ди. Эн ховор урут лахаджуп түгэнгер, эн олганамонна бірген тұспут. Тухамадах болақын эн бірген білген атын жия дуаны қадын хаптен дир. Атын жия бірген дуаны хаптен дир. Дуаны хаптен дир. Чуй Мне минимум хамнахам подоход не налог эльбега убыттерен излишняя плата по налоги ден тенюрюк кухептори убыттер. Вот эти подоходные налоги тен вообще сайвланитны бирехтерен хэв, оловерде, хэвланитны блин хамай удобные коррегны били тускепнитны бирехтерен хэв, отчаны заявленичтана, оловер бири хир киняха решение дахар. Оловер кыджик ол переплатата хэпка глупалана киняха бири хир осумады тенюнсет. Ага. Эти те, которые требуют, когда они бастают группу лахин билет, бахарчина хайдах тулет требует тебе. Он тулет три бар был непту. Тугу тулет три? Эти те, которые требуют. А, вот он нук налоговый кодекс кон накорливает. Налоговый кодекс ка именно билет ухтенди. Вычет тен билет физической среды, где билет джетла стахана, холовар браска кодер дахуне денди, он накоринер гера дунденсеп подоходный налог. Эти вычет тугуна все равно лохан тема болу надо в голову. Лохан тема, ага, урок путин сеп, холобор декларационная кампания болар деби яха до 30 апреля денди. Апреля. Олон на хаби холобор туспа кепсен тугары дох путин сеп. Келер халга хаянда неген их петра. Бу иты баратетен налог вычетыгар, онна МСН атын кату тенюнереге дене бицеп. Онан налогтан кири хатчатын тенюнереге тематын биеге келер бирилер битермей кепсек пи хаяндағаны билеген бу келер сылгулар тылары биеге тегердаттақ бітте. Анан еха мақтанабын бүгін кәлен жыттабыккар биге бири битер итылар битер хулдабыккар онтан рылан улына ийнин сериден баран олук сулус патын леттерегер лахана гаддан келен ирана жылына кинди кинди кара билеген калгас реклама бар ха онтон культура министерствотун эгетигер культура эгетигер эмен же улахан улар йыллар баллар кийини онна биге регионмут агар регион болла ол аны би хайда сетестивити онна хайда тохулар йыллар баллар болуктыры аны би тохтуу кентер кепсек Саңа кетігінші сүйірбе бір сылы көрсі. Бірағындықтағы үрета үйіп, көр күлі ұлаған түйілгетігер үңірабы Саргыла Саңа жылынан. Өксі күлі ағатынан культура кейіне. Тоқсынню дәхес күне. Талисман ұдачы сүйілі ағын нүгі күтін, оғна. Квартирата сүй. Құрыпқы сылыр күйілақтыра Саңа жәлерге кейірен олар олар. Тетейін, талисман ұдачы. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Видал? Ма, что поесть? Я за продуктами. Иду за продуктами, а сама делайте покупки, не выходя из дома, на сбермаркет.ру. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Ходите в магазин по-новому. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Если ты говоришь, что я волонтер, то короче, лербит, бонолока, если он находит лар, реги, билен, турар, туз кабинет, который киренгет имеет чапчулу, хотен септиен работу, он оттон эпитем курдук, бонолок, то он и тылах, бери толору, биги хаян даган орох, потом оха вычет, эти налогу тюнери, то он эльбек и тылар, бир толору бирига кирелер надо. Блигин биги те эпитем курдук, кендюрес санга салга улар гилар тустаран сердатывут. Онтон культура эттюгер билиген билен турар пандемия кемигер хребут тойкпут инкюбит битибит спектакльдер бит кинебит хомой хен тохтан турар. Бу кырджик төһө даганы Джон Серге үлендер олордор духовный сайды билен турар ки хабарытыгар каян даганы нада кини инникиге кынаттырга көтүтерге үлө ситилак таксылак болутугар билен турар духовнас кини ме сагылыр. Онуха биги аспыт сылларга бу Бары регионнардан инники таксамбыт, регионнары кохарамбыт, агар регион бұхытынан бастыгынан аттамыппыт, этенне биеге бу быйылгы устык жылга
кинебит элбэк ситихилах боллам. Бутуханан бихаха кэпсэри бихаге студия бутыгар. Лэлджиттар кэллэрэнэн кириэгэ кэддэхэтни вэрэкэтэ бидди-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 
Келени хамаджунан? Едиме. Ага. Жа бидди билегенертеха Вера Фанасьевна Моисеева Саха Республикатын культураға оны духовнай сайдыға министерстветен социал-культурный онна улустырқытты үліға салатын салай атчыта. Этен бігеме бары бәрке білер кейбет Алексей Семенович Романов Саха Херен кинематографистарын сойуғын бересі дәтелі Саха Республикатын искусствадын, искусстваларын төлях дейтелі. Жа онна Басан Тұрантын Алексей Семенович айтағылыққа білеген бұл кәмінерге де кейіне әгетігер Беги бу, кетен чөйр бу, гэлбэгсэ тихэл дэхбэд, эти пугала болуын, хар аян... Хар-хар. Хар-хар болуын. Эти не курдык аттатлатаха элбэг, онна эн бу телевидение, кине бастакэ идэлтийн тақсыртыгар бэн олгу олур кихи бухэтынан кине хайдэдэттэн өрэ болуқтаак. Элбэг хатты күрлэнна дэн. Эти не бих элбэг тихэн үбэд, эн на элбэгэ мухтэрэ биккэн, дэ эти хатчатыгэн күрлэгэ Ағуға миллион күрілі өте жегені. Оның бұл пандемияның себәстен 20 миллионы бұйып берділер. Оның бұл ұйға аңбастығы конкурс біз асты. Творшық проекттердерге. Оның сетті қайысқаннан номинацияларынан бірдей кайлаққа қатты берді біт. Комиссия көрін. Культура министерство бітінің ігінен. Вот, конечно, илтер хамут бигине кине улханник юрди ханада. Тоа е тргем бухајска республика не анде дуе тарга республика, што имиџен тарга улхан енголек. Тоа е тргем бухилларга сака кине кампанија та вонна чахне студијалар бит турден фестивалга аразда дуларга кетеннолар, агуван приселулар. Олонтан он сеттете гран-при. Чувач. Вот. Он сеттете? Ага. Бир сылыхигар? Тарақтыра ола А уровеннах фестивалдар. Вот. Онан болана Сахикинетов Хүрдеген Тағыстадия қанада. Олворите Илдар Хамыт кене бұ салайшы бұхетін талыларгар бияқа задачы тұрғыта әйеге аңдайдығы тақсиқта қыттен. Оны қолвор бие бастығы қардығыларын толырды бұл деқынады. Оныттан осайынан болана бұл беренген пандемия кемер ұлақын ұқсуыны оңырды кейінаға әдбақ проекттер білін тоқтан тұралдар. Ұғылан барандар постпродакшын өттен көйін тасуаққа тұралдар. Бұл төт кейін тағысты. Ол ғынан баран ол төт кейіні әме бары ұлақын сетегілі ақтар. Алғырды фестивалиға кинотавырға те гран-при бұта. Онтан бола Степан Бұрнашоп Қарақар ден кинотаме гран-при ұлы, Акуно Европы ден фестивалиға. Олақтаған Европа. Оның әте бұйыл Улахан кинобетте тағысты, историческа пөбейбейбі, Тыңындархан. Бұ кинобетеме баран фестивал, историческа кинолар фестивалдарға баран историческа тегісті. Оны тағынан бейге бұл Саха фильм кинокомпания конкурсқа қытынды бұд, Департамент кинематографии России. Ол онына қыттан бұд, екі проект бұдыттан, бір проект Люба Борисова проекті центрдан үбілінер болды. Онтан бұл Эдуард Новиков проекті бұл, дегенен бұл үйгі резерваға кеббіті, бақа бұғарыты білінедік. Көрі, ете күрдік аттатылатыққа сетеген ғал бәқте, онына кеге онтан ұға өйерер, онына астынар. Онтан че қолуыра күрілі бүт үп бүй кейіні ұстутуғар ұны бүтті, әбетер бестивалға күттіғыларығар барыра ордыпты, әбетер техникалыға дейін болырды. Чапчу білдер дақанны болыр? Чапчу білдер, ете ұлғанан ғара кейіні ұстутуғар дейін, Оның сақы кейінелерін аңды дүгі тағарыға, қамсатарға дейін. Олар көмі көрілі өттәк. Оныттан қолуыр анимация, ұқсырын кейіне, документанына кейіне, авторсқа кейіне, оғы кейіне тәдейін қайсықаларынан қолуыр түңетелі өттәк конкурс бұйтын.
А здесь мы начали с кино, то у нас алгоритм, а ну блин, Вера Михайловна Габарихка, Вера Фанасьевна, простите, Вера Фанасьевна. Эн был блин, Бихиг Республика будет, Бихиг регион будет, Агар регион будет, на где мы бир бастыки места, а так сам мы с тихленен олор будем кепсер олор где. И те хадах был лахти биллери, хадах Агар джону бухаруты, бухаралари. Я офсайнан был Бихиг хатан устуктардах слаганы хребиллер. Окнам баран биги эйгебитер, эйгебитер чуалан библиотека эйгетер биги библиотекар дарбут лухан сетихилендилер. Так Россиядинен агар самай агар региона бухи болубут, именно бу тука биллибите. Алтынья эйгебиллер иллибите, жюри бухарыта. Антон боллана сетинне он агыс күнігер. Сергей Вадимович Степашин, Бехеге Ильдар Хамытыгар Айстан Сергеевичка улыхан наградыдан кален туттарды литературный флагман Россиеден. Сөп, онны олық өрілях торжественная обстановка туттардылар. Онны олыхан наградыналар бұдыгар білден тұрар, нға олыхан үлігітілдар масштабны. Манна бейрере библиотека өлеті болбадақ, бүтін республика библиотека табарда кіттар. Бастатан тұран болағаны көрілілер. Республикага именно регионга господдержка төһө барын өңөтүн көрөлөр. Именно көрөлөр госпрограммага кандык показательдер баалларын, показательдер тоолагандарын, финансирование республика финансированиетин көрөлөр. Аны тагынан боллагына эккес показательнен болар, именно книга изданияны көрөлөр. Төһө үп көрөлөри на издание социально значимой литературы. Бүле бичек библиотечное обслуживание тёх качарын көрөлөр. Муна ханык интересный проекттар оңролдору көрөлөр. Ол бара саха хиригар хамай биллер проект бит читаем все деньги билегат бит. Он на сету охкарер. Чолок баратын бары көрөлөр бит. Бары баратын көрөлөр. Атан жыйга күндөрү библиотека хайтып аккарым мен курдук агар жолго. Книга бүлдө болбакка, ону тахынан тох бар показатели баратын. Он на республикага библиотечный обслуживание каз бидди нехлен населённый пунга кайда оңголларын көрөлөр. Инфраструктуран, библиотечный инфраструктуран тэ сайдылаган көрөлөр. Бир республикада 501 библиотека бар, 499 библиотека бар муниципальный уровень, он өз государственный библиотекалар бар. Атын эхлекте библиотекалар кайда условиялары кинигалары кин тэхет ири? Кинигалары сүрдөгөн бу быйыл Хас Султан, 19 Султан федеральный бюджетка бир нац проектнын кыттар боламмыт, онна мен катчы көрүлөр, олин тоқпыт библиотечный фонд мыт бай деканада. Оны бәлете қанада, чолан боллағаны 19 сылға беге федеральный бюджетті 5 миллион ұл бұппыт. Бұл ғылға боллағаны беге қолық сетихилі ақсыл болар, бұл библиотечіне егеға беге федеральный бюджеттен сүрбе 5 миллион қатчын ұлы бұд. Именно федеральный конкурсынай отборы ағам мұд, қиылақ болам мұд. 5 библиотека бұдын федеральный бюджеттен қаям мұд, үбілем мұд. Мәдәлінің библиотекалар оңғырттады бұд. Аны тағынан болағына бігеге Илдар Хамыт өйен, өсі өнне бі бұл реализации региональный составляющий нац проекта дейқаде, ол өнне ме үпкөр бүді республика өт бюджетіттін 5 миллионы. Ол 5 миллионтен болағына бігеге на региональном уровне өсі 5 библиотеканы әме модернизируйдады бұд. Құчы барта тәйірдерігі. Сүрбе бір хылға үбіләхіңі федеральный конкурсынай адборға әме қайлақ болды бұд. Онына біге қабылағына төт библиотека бұд қайды. Төт библиотека бұд. Икі библиотека бұд районның үйіровіннің библиотекалар бұд 10 миллион ұлалдыр. Икі библиотека бұд бұлдағына 5 миллион ұлалдыр. Әтінде, кенегер алығы түгірді бәлі жену оты тұп сәріге әме? Федеральный бюджеттен қанды көле барады дейір болақытына работы именно по текущему ремонту, обновлению библиотечного фонда, обучающая программа бар, онна главное оснащение современным интерактивным оборудованием. Онна саңа мебелі лалыр. Күрірі, манна сыппара бар сәп, Вера Фанасьевна. Наға шөй кейіні өрдір сыппара. Аспы сылғы бұл культура жәлерігер хеджер жонтын хамел бақты библиотека жүйттар.
4 миллион 204 тысячи живут. Это республика Дюнен. Это республика Дюнен. Это наш проект, вот самый улахан кордюритнен болар, именно посещение тюгар. Это варди. Он от бихиги дик джинняхты да кастыр улах пить агар бутын. Да, былырын лауреат пол бутын, например, тухкати. Самый, эти показатель бутынан самая агар регионы. Был былан оттан. Холовырам, аны курдугат идеем. Интернет кельбетер ахпа полох пыт, телевидение кельбетер кинотеатр хох полова ден, курдугат дюль бар тиде. Білеген төттіріздің барта қаддағары құлығыра интернет барын дүрдінен ағығын бір бар, телевидене барын дүрдінен кейін ағығын жоғын. Ете құлығыра қаддар екі төттен сөбәсті. Оны бұ кейінеге, бұ кейіне, оны библиотека бұ бүгін мұсты бұппы қадыра интернетін хоғысты. Құлығыра бұланы бұ сүрбе ғыл түмігіден қордыққа бейеға республика бұтыр. Самый ағылы бұт кейінгенен болар дүгін тарқан. Народ қолыбыра именно молодежь иген ақпыта көстен тағысты. Өте бар. Тұғын дарқан дегенге көрдік білеген Алексей Семенович, қолыбыра жан сәрге білеген барай көрен әрәбет туы әбеттер өсі көріқтір әді. Қолы білеген қабарысыға көсті тұрды дей? Атам білеген тарқанары болу. Қолыбыр бейгіттен ұлақан тұтулы оға Россия үрдінен қолыбыр ұлақан білдер. Прокатные компании, которые торгуют, киндер или стахтана, которые торгуют, арсиедные костюмы. Вот он, который бьет, как бы нам бьет, бьет регионметр, который бьет, как бы нам бьет. А регионметр, который бьет, как так бьет, костюм да? Да, костюм трош. Тох, эти якутская прокатная сеть, тен, телетелях, пить, олорнами, костюм так, костюм доволок. Чоғына үші бай бітті, кейіне көрем барын, кенеге ағам бар, өбітір кенеге ағам бар, өміт кейіне көре біттен. Әтені күрді қолыбыра қас білді кенегені классик құриятшылар бұтайымдылар әнеме экранизациялық қойыпыда, қолыбыра ән сасқа кемен күрдік. Дейт оның сақып елімінің туық задача тұрар, классикадан әлбақты кейіне ұстағаты Ор би классиканы эдерч чакка тарыхтақ бил билек тақтарды. Дегер жи бүгүн иккен кел бүкет олоқ. Ситиме күстә хәбит. Олата телевизия кине, онны кинеге теңге баран хәлләр онны ите хылыбыра сит бәбәләр ситерсен бер булыктыр. Аха, сәп мақтана бүн бүгүн келен ил җитта бу китгәр. Эсе тугыра олоқ атыкын хаваран бу хәбит. Аха, сәп баратын атык тақпин итте. Аха, җәбә менә һинен сәредә мен бары культура гетен лехтер кеҗи кустыксыл. Бу быелгы ел культура ордык чалан ту хәдер культура лехтергәр чә хәдер хсула хурду буллан. Бу дел этенге ахан келер сылгы үләхін бейт тақсалақ болары бейі болар бұд. Мақтаналың келер яңа дұлына. Күнді күләшілер бей білеген қылғас тоқты бұлға бар еққа, онтын бейі еққа Росздрав надзор ден тірілтеттен халай әтші. Ол бей әтшілі келен өзеттіға, оның жа білеген күрдік білеңге кәмінге әм қатшылығытын контролы қайдыдақ Военный комиссариат Республики Саха-Якутия призывает на военную службу. С 1 октября по 31 декабря 2020 года проходит осенний призыв на военную службу в Вооруженные силы Российской Федерации молодых людей в возрасте от 18 до 27 лет. Для прохождения военной службы и для получения отсрочек от призыва на законных основаниях всем гражданам призывного возраста необходимо обратиться в военный комиссариат по месту жительства или по номеру 8 41 12 23 42 31. Сделай правильный шаг к новой жизни. Служи России. Военный комиссариат Якутии напоминает, что уклонение от службы карается по закону. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Күнді көрәшілер бей бейі беребетен салғы бұт, онын әте аспетті үмегі түміктен күрдік әтерәп поллаққа культура националіне бір ек бұғытынан сайдыға ұғы кілін регионға бейігі республика ағы өттінен енекі көңе тақсы бұт. Білетінер, онын күрдік бұ ағыр бұт,
Николах Пуцайдитигар, Лоханолог Полуанан, Сетегуль, Кенигене, Агагагнден, Букаваргатан, Ингравит. Бригин, а тон, и китайцы сюрби, бирсал готуханнах, эмтер из пихектерехан, бирига, бу, тох, кеджу стех, бу, луга, и тен, наканник, эмтер, кирихтере, олтуханан, биги, букелер, тюмик, тюмик, питер, кепсетеха, бигун, биги, студия, бутигар, Росздравнадзор, управление, тен, сахар, ригар, салат, тен, салат, тен, солбиачи, изабелый, гором, на вино, кура, выглядит, бахалс, студия, кирихта. Аптека запаха, эмиска вайтек были, эмиска турбутугар, кюнгу были, вспышка. Тёты да запастер, и кюйгар бартнатланка, эмиска вистелер, хэпити бихи мониторим тюмюгнен. Олин актяпига эмиска вайтек были не маркированные, эмтер руку запастера бютен, маркированные, эмтер келеннер программа, он носитете сух, улелен, эти маркированные, эмтер келен бараннер, атыга таксаватах тюгеннер имя валдаретлер. И тебе время, короче, где джон эмина качалытым бапуруха, острый доктор адюта, бияха тюннерик университет тюльпен кирерите, бияту наптекалы неделя и барты мониторий нолробут. Билингу тюмюгнен амкэджи келле, программа, эти маркированные, эмтер программалара рида уларьян, аридан чепчетилеға түтінен үлелен тебілін аптекалары тұн үлелі тұралдыр. Эм білігін қатшылыта бар, бейбартын микроролары бұд, онына білігін ұрыку күрдік олы, ол түйінері күністері зоноқтары кетбет, күнігін даже күн аяқ олы, біреккері зоноқ керер болды. Эм соқ болды ден үңсі хоқ те? Үңсі хоқ. Эти маркировкалағын дені де түққара, ханы кетді оты еттін? Эти оты еттін тоқ парен парта маркированы ден кетбеті. Олы негер болданы сәт сәтті бұсық затыратын зоологиялар бі әмтері кербіте, білген бұл әмпортожы маркированы. Өтшетігір білген әм аптекаға бартығар бар ден чөпчу көрен әйгі үрдіттен көрен ұрауыт болуға? Бияқа бейінші, бейінтін тақсы аптека, основной аптекалар. Бияқын тұрғыты бар керелер, кенер бұқы бияқа неделі ай мониторингден ұйталар олдыр. Эти коронавирусқа, онына арвиға тұттылар әмтерін именне бия контролы бұд. Антон чахан аптекалар? Чахан аптекалар барыны керелдер. Конечно, бин аптекалар күшіте чахан әдірдші. Антон, әм соқ болдығына, маның ағылын, түргетен, ұқсан дейін, әтер ұбыраптақы түй бәтер әте кем жағалайды? Әте бігі ол ағылын, түргетен дейін әтер күх пұпылданы бігі именні ғырғақ бәйетті бесплатны әмтенер болдағаны де, бияқы онын мүйінгісі керерсіп, бесплатны әмтенеріңі бияқы ұсық сатыратын нозологияның жонын әмтенелдер, регионалны бюджеттін әмтенелдер, мұны регионалны бюджеттін әлбәк әмтенелдер, сөз бейінді тақсы тұғынша кейсіп, онын федеральны бюджеттін өттінші тұғынша, онын ұсық сатыратын ол кеннер білі әмтереген бұл веремегі жүхір оғар келбәккейін қалатшы, барты ауқсуынан зақыпқына әнен боладшы, онын қолыбыра хорға ауқсуынар көйін ойнама кейін қаландыр, жүндір қатшылығылары сұрғар емелттен берір. Хорға түгенге қатшылары қатшы бұдан қалып деп күндік болан қалыр, жүні экономияттан, онтоманттан жәргетендер болыны правительства, министрап, әдірілен, сұрық сұруен, түйерен, әбей қатшы көрдіренігінен жүндірін қатшылар болады. Хетінде бейгі жол министрапы қайы бұды. Оның балығалары.
потому что кинер полномочен работать. Он то на аптеке лага хаянда на алым бар орун дисках попала кинер аптека минимальный ассортимент бар. Хаянда на бар было так ассортимент. Улону мажует. Все, бежал короче, как ты ходит, лера, ну с тех крест, тебе тут окей. Алло. Здорово. Здорово, Лару. Мы тоже не тарсим. Гормональный ты эми принизил, но а ты за гуха орбутар би. Оно хайдак, я хансан болар иду, а витер атом хан бирем тух пар. Все, перенкал бикер махтал. Тинник, а ты тан сухан рудиан хайдак, вон эти, Эмпарта осынен брас назначение нам было так, хэп кей бета самолечение занимается много так. Улим была на конкретно хуахтиремке, например, да, кини брахага тиен он улар тарихтах. А ты тан хулу вот тиен этих так? Вон, ну, а ты тан хулу, кини каян был батах тюгенигар, да? А, был батах тюгенигар. Был батах тюгенигар, во время каян качалы батах тюгенигар, кини брахага тиен, кодорен, например, атын эминен солбуттарын берегтах. А то никак ты тон хуллар эми гинден барду? Бар булачылар. Бар булдар. Только ол официально сурп так булак так. Забыл гурнаты, бихи бүгін кепсер көрсер түрепі дегенен бұл кәлер хылғайте туханнақ эмспеге әлбән беріқтәк дейінде, кенген беріқтәк, оның итіні хырдаты қарайте туханнақ әнден біле тұқ бұлу, самайын адылақ әмтерден күлдік та? Тұқ чен бар. Перечень жизненно необходимых важных лекарственных препаратов тем более, бо испиек полагана перечень сылае бигергатиндер. Он и кетинчо судьбе бир сылга бигергат испиек, бо сетине судьбе искунигар уже Россия правительство тен председателен распоряжение тен уже бигергатилине, бо испиек сетте юс агуганалс непатентованное наименование тиолатта судьбе юс м эвикирем гедде сангамтедде, вонна Дует им была высокозатратная на зоологию гамтенерге, объекирем беды, боск гамтенерем кеси, кирем бедилер. Антон непатентованное наименование было, оно бы, ул хэтте юс ауан ауаны нерентене бичем был батах. Эткени, каз бедди непатентованное международное наименование, эльбэх торговое наименование нах бейтаджи. Улата бюйму торгуна, например, бус хэтте юс ауан ауаспыт, он алта тынчы культук. Торговое наименование. Бли Аллахка хамы тухалах эмтерден. Бли Аллахка самы сүйін тухалах эмтерден. Бұ үгіз ғырғылар, ғруппалар барты керер мәнна. Әме мәні қастаны үреден ақсаннақ тар? Ақсаннақ, конечно. Сахарны, например, сахарны диабет, опухол эмтерді, да, онкология кеннері, ған, сүрек, бұр кеннері, тымыр кеннері барты керерлер дейді. Үгіз ке, органын кеннері барты керерлер дейді. Когда бар, бу перечень именно жизненно необходимой, где на того государства уроде, например, и тем именно гарахтар, например, боском ты начал бать, жизненно необходимой именно гарахтар боском ты начал. Цеп именно имеется в виду бородем вот так льготниктар, региональный льготниктар, например. Эльбах на зоологии лахта, например, сахарный диабет, онкология, там, ревматизм, да, гипертония, он юсастрга дирогулар, эльбах оглахчен рактастрга дирогулар, инвалид оглар, инвалид боском тенях тяхтр. Он тогда нам был инвалидтер, федеральный бюджет кен тендер, мне будет успех кавалдар, он отдельный успех, не усылая мне бигергатидлер, все высокозатратные зоологии лар. Все, он тон, и кенем был данным, бу перечень был данным, сына на регулировку лыгакомлер. Әбейәт онын жын, потому что бұл перечінге кетбіт әмптер бұқовары торговый нацинканын учреждайдын алдыр. Бастан сынат производитель регистрациялыр, онтын дальше кәнеге атыға барарығар, уже бәлер апрелионы торговый нацинканақтыр. Ол торговый нацинканын құлывары аптек олықтыс үрдете оқтақ. Әтенде бұл аманы күніқтір, әте бастықы оны кестебік керсе, бастықығар бола түгі дәңкілің. Қолуыр әте олыққы тұхалақ, самай тұхалақ әмтерге дегенге, әте перешінгі келбітем, біраз аныр қолуыра бұл. Бұл бігі бері бітер келбіт әте өйден кілім. Аптека тибеті ғоқ, онның түйенге аптека қасыр қонығынан ағылықтақ ден. Бар. Бар де, онның ағалбат түген ер қайда болай? Приказ Минздрава бар, правила отпуска дейін аптекаларға. Бұл перечін кетбіт әмтер аптекалар, например, үлгөтінен рецепт болданы дейін, кетбітінен
он рабочий книга, да? И вот он без рабочей книги был бы с комиссией, это не там терблактерна, а на нем там терблактерна, он книгинен рабочий книгинен. Именно им льготный бесплатный терк. Он то не киске, че холубра перечинга блики редигар ханур дехан идетинди. Олган тан уддук аптека холубра турар болар тугенигар, он имея ханнер елдертик. Он этот мне умсю бьяха кирер, он не ветер госком ценарек тенга брар. Иди китинча он сулдака соконлар идигар республиката государственный комитет ректен бар, кине приказ тарбда. Ол приказ тумигунен аптекалар үс категория рахсауттара. Первый кис үз зона дженга, бастаку зона ол мана ол зонанан көрен уже торговый наценкалар тустуспалар. Бастаку зона город Чекус, шатайны нелемгелі келбіте. Өз зонаға вылданы қотору еттір күшілері, актический ұлысы. Он екі зона ол бүйкке группа келбіте қору еттір бары келелер. Он тағынан әмтер бүт өз зона әмей рақсы бұттыры. Бейін алковайға дереден, бейінтен бес мәе қадылыден, оны бес мәе қаттан сын үлдігі ғанылақта көрден. Оны бейгі яйы мониторинг ауырып сыныға. Бұ ноябрь түмігінен Ланкордақы ортатуынан октябрь екті ноябрь тәңнәдіқ бетінәде 0 целый ағыс бұрын үддәді өп. Онтын декабрь екітті, аспы декабрь екітті. Бұ біліңі ноябрь тәңнән құрдақ бұрын 6 ғылай түйет бұрын үддәді. Ичу вовсе было, где? Эти гонорды, они крюка, эре, мне то, кто канада был лахти, они бы не были. Эти холобры, мне бы крючлер, и тылар, там сидит, не холобры, арбидол, на то, урод, без мяг, пула, блин, тахин, чагати, и деген. Эти ник урды, тахин, басбаттах бары, тэхэ, урнавы. Эти не мин басбаттах бары, дэн, дэвэппин. То, ади, тэргин, бол, этми, арбидол, болан, минимальнар, цити, мэнгэн, кирэр. Он тахнан, болан, кэнгэ, жизненно важны, перчинге, мэ, кирэн, турэр. Олин, әппетім көрдік бәйті апырлионны қаз бидде аптека қанды тұрарыттың, қандың зона барыттың көрін, кене апырлионны нақсын қылақ. Оны аптек олақ әспәді бияқа те, актяп еніңдерге бияқа үңсі кері, үңсі бәті кері әдебді. Түліп өнінен ұсынай дағыны, құмағына сұрвен дағыны, ол сұрылықтарға бейі бардығыр әппетті әпеттің, конечно, бейі бір екілі аптекалы бұдығыр нұршыны бұл батақ бізсе, мені бейді текпін әді. Аптавек емес ұнтын дәппеті әп. Олейін болғаны, закупочный сына үрдән аптека мекбәйті келді тұрғой нәтсін көтін мебір бұлайды. Олы ең жеқпін сөп, кейінен бұлағына Министерство здравоохранения, бұл республиката Министерство здравоохранения, ұяйы бәйті предельная розничная цена дейін ұғырсып, мен үс категориядан көрін. Ол сынаттан ол тақсы ұқтақтыр. Бұл перечень предельная розничная цена қазбеде аптека бартығар бар. Есені ұяй министерстве өтеждайдыр, ол сынантын отақсы ұқтақтар. Сәп көрәтші көтігірдетілер істек қаз, тәбіз өте өке әлі. Алло. Алло. Раба. Мен вопрос берәріна мен әті әмтіғына. Меха болла жүзінен необходимы, әмім бол онығар аналағы берілдер. Оны бәйетін ұларға тұғы күнақтақ құты бейі. Бәйетін емеліне бәйетін ұлықтақ құт, оны олла қуақтелдер, аналағы бері қаттылар. Оны олла қайда мен емеліне ол әмі ұлықтың әбі. Де үлгөтінегі үйтті бұлақ жағын үйбін, мұнна болғана мұнық. Кенеға қанның ғара күдік апырлионы әм торговыны әмін мәнітін ады болда бітті де. Антон ұрысығы болғаны международны непатентованыны сұр. Теперь был льготный эмплан аукцион, на который имеет международный непатентованный аукцион. Он там поставщик был торговый на имя Майнитна. Олин была аптека, например, конкретно Олкини на одежде торговый на имя Майнитна был бака, например, Атын торговый на имя Майнитна, но и тенек состав. Эскотюнь. Например, бұғыры ғақа қаян даңы бұ торговен наимені ваңе барар, бұ торговен наимені ваңе олық олар тұрқыға соқ, бетін дұрғы бетін тұрғынан де. Отчетуғар бұланы балыға врачебіне комиссия оңырын, именні бұғыры ғаққа, именні бұғыры ғаққа, именні бұ торговен наимені ваңе ұрсып сұрғақта. Отчетуғар балыға зықупайдыры бетеме. Отчаны кене қолыбыра набыт әптерегер әптіпесі өлес бәт, бәті оригиналын ұлабын детіғаны кене бұл ұлға? Ол ұлғатын аны тұрын біраз әмен дәкастықта, әне фармаканың зорчен бар, ол программа келдерін бұ атын торговы нәймені ванын бүкене терпешеске эфиеге соқчын дәкастықта. Отчетуғар әрі. Сәйіп, көрі әтші бүтін сөқ ол бұғыт, естебіт өте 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 өте
Министерство здравоохранения, каз беди гарагар персональный заказдыр. Зыбылы гуэрэнэ бэр түгэнэгэ тэхкара, ырақ сатырны хэлэктэргэ эм кэлбэт олог тоғон нүгэд дэнгэ етэс хуэрдэг соққара? Ырақ таны хэлэктэргэ дэн тартическэ улустар. Ата хандык балары ырақ на хэлэккэ? Соулақты болын, соулақты болын, болын? Манны-манны, федеральный сокон бар, алтун бис федеральный сокон. Ол сокон болдағанам, ол сокон чертетінден балыгалар, сыр былар, район центральный орны балыгалар, боковый фарм лицензияға атылырға және лицензиялы бұттырыжы, значит, бұл балыгалар атылық тақтыр. Балыгалар атылық тақтыр. Балыгалар атылық тақтыр. Балыгалар атылық тақтыр. Бүгін кәлені жетті бұқыр мақтана бұд, өсі дағаны әм тұғынаны етігі әлбәқ бұл айтшылар, оның кәлі бейлер бітерді кәлен кіпсер болар Күнүк рачылар бит, биһиге бүгүнге бири бити манын түмүктүү бит, болгомтогу тегин мактанабын, үйүнөн эрер үтүө сылы, бери көтө көрсүйөгүн, ахын эрер сылга мактанамбыт, биһиге үтүөтүн эрер самсан улыган деген ырабыт. Чеген сыл жакка, чөл булукка, көрсөк кадыйга.